ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa te serye tayo ita alawas anapaulwan. Napaay at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka matgayaman dito'y waig, inun na anak ngayon may naglaba. Nagpudot nga minti agibalaybay no nangatun-tun dya ini. Sa bagay Huwag gayam, di ka di mauma itibiyag dito'y away? Ay, ati kayat mo asawan. Di mon kayat tagnad dito'y away tayo? Kaya't kumatagnad ijay syudad. Makauma dito'y. Papanam kumanga ijay syudad. Awan mat kabagyam ijay. Apay ngay ti kaadalan ta iti high school ani Eva. Adda trabaho na ijay syudad. Adamot namin kabsat na ijay nga adda trabaho na. Masapul ka di nga adda kabagyan, tapno makatrabaho ijay syudad. Ay, narigat kagyan ijay syudad. Masapul nga agabang ka iti pagyanan. No awan trabahom, awan pagbayad mo iti abang ti kwarto a pagyanam. Apay akas la problemado ka. Anya ka di ti parikot mo anak kaw. Ay, nauma akon itibiyag dito'y away. Kaya't ko timapan ijay syudad. Ay, nagrigat na nga arapaap mo. Babae ka pa'y maungarod. Ikakidin ni gasang-gasat ti Masakbayam ijay. Inak agbirok iti trabaho ngang. Nalakaaya ti agbirok iti trabaho nga wam makadwam. Babae ka anak ko. Amang ano adamaday ang mapasamak kang ka ijay. Anya kumangay ti mapasamak kanyak nang. Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag dito'y away, ta sigurado asaan ka may sagmak. Nauma ak ngarudan nang, bareng makasara kak iti naimbag agasad ijay syudad. Ay, saan ka kumagagpasyudad, anak? Sa maysa, masapol nga da kwartam no agpasyudad ka. Magatang amin ijay, awan ti madawat. Itaman pa yan nakalagip ka nga umay pumasar dito'y balay, kaanakan. Adda parikot ko ulitag. Da kayo lang ti amok a makatulong kanya. Anya aya ti parikot mo, kanya niya ti maitulong ko ken ka basang. Pautangan na ko may ti kwarta, tamapanak ijay syudad, uncle. Anya ti kunam, mapan ka ijay syudad. Wen nga rod, uncle. Inak agbirok iti trabaho kijay. Ay, narigat ti mapan ijay syudad, basang. Nang runa no awan kaduam. Saan mo't ati kadwak ti agbirok iti trabaho, uncle? Siyak ati agbirok iti trabaho. Kasano no awan mabiro ka madagos, pagdagosam ngay. Adda sigud aka adalak nga adda ijay, uncle. Awagak no adda akon ijay syudad. Ibagak amakidagusak pa'y kadakwada. Nabayaga ko namang idat-daton iti ayat ko. Ngamapay adi na pala sumbatan, baya. Apay kumasungbatan ka. No makiasawa akan ka, agnanayo na aman nalon akaskan ka. Diyak kaya ti man nalon. Saan mo't adakas ti agtalon? Saan adakas? Ngam na uma akon itibiyag ti man nalon. Saan mo arumbang akaumaan ti agtalon? No awan ti man nalon. Awan magatang apagbiag dagiti tattao. Agawid kakit din. Ingka mang kita iti sabali akatakunay-nay mo nga agtalon. Ay, sabay ko ma. Tagbaliw day tapangadang mo. Ladingita, ngam din to pulos agbaliw. Diyak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay akas na ti itsuraam amagmag na. Nalpay ta abagam, kun mabilbilang matiod lang mo. Ay, nasakit unay ti barukong ko. Jackson maidanon ni Jay Balaymi. Ha? Kada-kadi sakit mo iti puso? Kayat mo takaduan kay Diyos ospital? Ay, awan sakit ko. Nasa unay, gapu iti ayat. Ayat? Ha? Kung naglakit din noon niya tinapasamak ka. Ha? Di ka maawatan? Binastad nak ti gayem mo. Di na kano kaya ti manalon akas kanyak. Saan nga ta rinabak nakalaang?
Unay butasan na kayat ti Manalo nan? Agtaltalon mo ti pamilyada? Isu nga ron anasaktanak unay. Jak ni namnama, akas jay ti bagana. Talaga ka, day, amapan kay jay syudad, anak ko. Awan makapagbaliw iti pangedeng kunang. Ay, kadayon ka nga ron nga umay pumasyara. Uno saan, umawag ka akanayaon. Unang, bareng makasarakak ijay itibak ng apakiasawaak. Daita ka di kang runaan ang makagapaw. No apay amapan ka ijay syudad. Ibagata na kasta nanang. Ay na, madanaga naklakit nga rudkan ka. Ang mga numaysagmak ka. Masapul nga aramatak ti kinapintas kan sirib ko. Tapno makaban ni itak itibak nang. Nauma akon itibiyag dito'y away. Saan ko maamot akas ta, anak ko? Kaadwan at arigagay amaala iti sinasaor ket mababtuaw gadi na oras. Depende iti taong agtarigagay nang. Nauma akon dito'y away nga awan kalsada ken kuryente. Sigamat ti masabat ko. Adamat dakkelabag mo. Mapanam ka di? Mapanak iti syudad. Inak agbirok iti nasaysaya at agasat. Talaga ka di nga awan namnaman ni Ivan ken ka? Kakaasi nga agar-aram. Nataarmat ket din Ivan. Ngamjak kayat ti makiasawa iti Manalon. Tagibasitem ka di ti Manalon? Ket isumat ti trabaho ti pamilyam? Day tangarod kat. Nauma akon at tumultulong ijay talon. Kayat ko apadasan ti agbyag asaan ababaan iti panagtalon. Ado umat ti bimak nang gapo iti panagtalon. Nga magtrabaho dalat ta iti pitak. Jakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray ka sano ka nga to ti arapaap mo. Masapol asaan mo alipatan ti nagtaudam. Adda akon dito'y terminal ti boss. Agtugawak pa'y man dito'y. Sakbay nga awagak ti gayim ko. Wow! Nagtairket day ta ang lalaki arumwar iti kotyen. Nagtugaw akas lang maulam. Ay, asigak man. Sir, kasapulan nyo ka di titulong? Kailangan ka mahulawak. Diyak mawatan tayo na. Ipan ka kumaidya ospital. Ngamjak amo nga imaneho tilugan nyo. Kaya tyo ka di ta mga yabak iti taksi. Tulungan na kailangan yung nagsubli ko, check. Ang tawag ka. Sige sir, kumput kayo kanya. Tatulungan kayong agsubli iti kotse. Hello sir, nakaawag kayo mat. Kalata na wala wakita eh. Mabalin ka di akaduandak amapan iti doktor. Amangan ngamin no maulawak iti dalang nagturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tiyan ko, sir. Agsubli-subli ak ijay banyaw. Kasta ka di. Wen nga rod, sir. Amangan no jak malapdan ket agsapulak iti banyaw. Ala, adagas di ta medicine cabinet. Agtumar kayo ti agas yon. Wen, sir. Pasensyan no jak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone nyo, sir. Isuan nangag ko ti saritaan nyo. Kaasi kayo mat, tanasakit ti tiyan ti inawagan nyo. No di pa'y laumay, amangan noan niya ti mapasama kada kayo. Mas dawak. No apa akas to'y matentiriknak. Italahang da ito eh. Saan ka di a klinika jay adda iti asidag, sir? Kitain nyo ka di, oh. Kaluklukat a klinika da ito. Mabalin kayo akaduan ijay, sir. Asidag laang mat. Kumput kayo kanyak. Mabit lang, Rod. Isarak pa itilugan ko. Pakikabilyo man to'y bag ko, sir. Alangan nga itugtugot ko ijay klinika. Ha? Bag mo ka di da ito? Sige. Ikabil mo nga Rod itilugan. Tama pantay iti klinik.
At akadwayaw, sir. Babae mo't. Isutin ang tulong kanyak anapan iti doktor. Kan isutin baon ko anang ipalaboratory iti darak. Kahit anya ti resulta ti laboratorio, sir. Nababaka no ti hemoglobin ko. Iso ana ulawak. Ay, imbag man tadan ang kadwa kada kayo, sir. Nera na nga dak iti terminal ti bus. Dimsagak iti kotsek. Adda ko makasinara ko iti terminal. Ngam na ulawak maten. Adda ngamin man ang di bagbagayo iti amaulaw kayo. Ngam saan kayo mo't anapan iti doktor. Wan nga rod. Kunak no gagangay laeng dayjay. Tanapuya atanak idi. Ngam apay maten. Tanaulawak manen. Asino ka kaday. Tapay nga adda ka ijay terminal tipos. Apay nga adda pa'y bagmaw. Nagapong ak ijay probinsya. Agbiro ka kumaiti trabaho dito'y nana. Anya kumaatrabaho. Ubing ka pa'y mo. Kat masigurado nga awan pa'y nalpas mo a kursaw. Awagak kumatigayim ko. May sa a sales girl. Iso kumati pakidagosak. Ngamustaan nakitak ni sir kat na ulaw. Iso tinulungak. Ay, imbagam ka diday taken kwa na. Wen, nana. Iso nga imbaga na akabayatan ti panagbiro ko iti trabaho. Mabalin ko kano ti umay ditoy. Ay, kunak no babae na kaitayon. Ah, ita kami lang ang nagkita, nana. Di mo ka di kaya ti agbalin akatulaw. Dua kami idi dito uy. Ngampimanaw di kaduak ta nakiasawan. Hello, ma'am. Nakaawag kayo, ma'am. Awan ka din ni Kurt dita. Apay adi na sungbatan ti awag ko. Amang ano in silent na ti cellphone na, ma'am. Maululaw nga main. Naggapoy ti doktor ngamin itay bigat. Apay ana pa ni ti doktor. Agsakit ka di? Agulaw ka no, ma'am. Simruman nga tanti anemia na. Kasta ka no nga ron, ma'am. Anemia ka no. Natangkan nga min ti ulo na. Ibagada asan nga agpuyat. Agpuyat mo't lang. Diyak mo, ma'am. Numalpas ti trabaho kat umunag akon iti kwartaw. Diyak mo no anya nga oras amat maturog. Bantayam day taas, sir mo. Bye. Wan, ma'am. Bye. Adda ka din trabaho di anak mo di syudad. Di pa'y maimawag uno nag-text. Naglukaw na. Nag-text ko mamit Tapno mo tayo ti kasasaad na. Huwag nga raw. Ibit-bitin ko pa ijay tawa nga adda signal na di cellphone ko. No makitak tuman ti kabsat di sigo da kaadalan na. Agdamagak tuman. Sino ka di day jay aya? Naku maagdamag. Adakan ka numapan ka. Ni nga Edna nga anak ni Tirseng. Ka man nga agpaiso damagay no addan trabaho di anak mao. Papanak mga raw. Diyak makaid na maguroray iti text na. Nakawag ka, Met. Kumusta ka ditan? Sikakit di dita. Simro ka no ti anemyam. Ang mga nagpuypuyat ka manen, gapo iti babae. Ipuy-puyatak ti kawan mo. Nagawid ka ngaminan. Mailiwak unay kan ka. Nagsao tay bolero. Kaslag paiso. Agpaiso ti bagbagak. Uray agpiang-piang ti langit kandaga. Siksika lang ti babae ti biyag ko. Di nakman bulaan, Kurt. Mabayag pa yung malpas ti kontratak ditoy. Ay, ala. Inton malpas ti kontratam. Agawid ka kuma. Inka ka di agbiro kiti trabaho makunam, Beya? Wan ko, sir. Di mo ka di kayak nga adda kadwa ni Nana Carla ditoy, sir? No kayat mo lakit diti agkatulong, apay kit dinasan. Sa anak ngagpilpili iti trabaho, sir. O di mabalin mo ti agtrabaho ditoy, no kayat mo. Agyaman ako nay, sir. Maguray ka man. Kayat mo ka di? Tayjay kalaangan may isang apartment ko? Ha?
At dapay apartment yun, sir. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul at di na maamuan na ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta di mo ibagbagakan ko, ana. Nga alain ka nga agyan iti may sa nga apartment ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.